takkan tak ada satu riwayat pun yang mengatakan tentang tata cara dan juga mengirimkan pahala kepada si mayat yang dilakukan dengan sekaligus dengan makan tadi, memberi makan tadi. Talbina, Imam Tawus punya riwayat ni ada tak? Ini tata cara yang apa banyak-banyak. Maksudnya Ini begini Hamim, hujah itu dari hadis tidak harus dicontohkan oleh Nabi, tapi anjuran perkataan Nabi, sabda Nabi itu sudah menjadi hujah. Tasaddaqu ala anfusikum wa ala mautakum walau bisurbatin ma'in, terus yang lain lagi, walau dengan baca suci kitab Al-Quran, kalau tidak mampu makan dengan doa. Itu udah dianjurkan oleh Nabi. Kalau semua mesti dicontohkan oleh Nabi, penatlah Nabi, berapa banyak orang yang meninggal. Coba Amin bagi tahu yang dilakukan oleh Nabi, tata cara itu yang macam mana? Yang dilakukan oleh Nabi adalah memberi makan. Begini Ustaz, Nabi pernah menyembelih seekor kambing yang dihadiahkan untuk kerabat-kerabat dan teman-temannya Siti Khadijah. Dan itu pahalanya untuk Siti Khadijah jelas. Dan Nabi pernah memotong kambing juga, ini untuk aku dan keluargaku dan ini untuk umatku. Kalau nggak salah akikah tuh. Pernah diwakilkan oleh Nabi. Ini untuk umatku. Padahal umatnya masih banyak. Ada yang belum lahir. Tapi Nabi udah mewakilkan tuh secara simbolik. Ada tuh semua riwayatnya. Oke. Gini, Beb. Boleh saya tanya? Jadi sunnah itu sunnah. Gini, Beb Yana. Ya. Kan gini ya. Saya di rumah, saya baca tahlil, maksudnya ila hadrati Nabi Mustafa wa bibina summa ila hadrati jami'il kubur Al-Fatihah, terus saya baca la ilaha illallah, kan sudah dikatakan tahlil, Beb. Betul. Jadi yang saya mau tanyakan itu, Hummingbird itu minta tata cara yang seperti apa itu? Kok saya malah bingung sendiri. Ini sengaja Tata cara seperti apa itu? dibuat sulit, seolah-olah nih tata cara yang sekarang kita ada nih, dia minta contoh Nabi buat juga begitu di zaman dulu. Zaman dulu tuh masih awal-awal syariah. Ustaz Anan klaim boleh saya tanya, dilakukan. yang saya kata Nabi lakukan itu kenduri arwah, membatasi. Hummingbird. Begini. Yang saya katakan itu di waktu itu adalah kenduri arwah. Yang saya cakap tentang kenduri arwah. Kenduri arwah ialah san'atut ta'am, buat makanan. Kan saya kata dalam memang kita tak ada bersanggah memberi makan pada hari kematian tu, okey, boleh. Jadi betul lah yang saya cakap, kenduri arwah ni dilakukan di zaman Nabi. Betul lah yang saya cakap tu. Yang kamu faham kenduri arwah tu bersekali dengan tahlilnya, bersekali dengan baca Qurannya, bersekali dengan doanya. Yang kamu faham itu. Jadi Ustaz Nan setuju yang itu tak ada dalam zaman Nabi. Betul. Bukan itu tak ada bang. Tapi dasarnya ada. Nabi suruh. Nabi suruh bersedekah dengan makanan. Nabi suruh bersedekah dengan baca Al-Quran. Nabi suruh itu. Nabi suruh dengan berdoa. Okey, buat. Yalah, itu dalil umum. Nabi suruh dengan berdoa. Jamu makan. Berterima jamu makan, nak tolak tahlil. Mana tak ada baca bacaan. Apakah sunnah ni mesti dengan sunnah fi'liyah saja? Sunnah qauliyah tu bukan sunnah. Itu sunnah qauliyah, perintah daripada Nabi. Itu sunnah qauliyah. Sebetulnya kan dah baik Bang Humeng. Sebetulnya kan dah baik kan. Misal contohlah, kita buat kenduri abang nih, Bang Humeng buat kenduri arwah, minta orang jemput datang dekat rumah, baca Yasin, baca tahlil tu 15-30 minit tak habis tu kalau imamnya lama. Baca Yasin, baca tahlil dan lain-lain. Lepas tu takkanlah kita angkatkan air minum ke nasi ke, takkanlah mereka nak suruh kita balik pun. Jadi ini sebetulnya adalah metod dakwah daripada ulama-ulama terdahulu. Sebetulnya itu dah baik ni. Dah baik, metodnya dah baik. Dalil umum dah sesuai. Dalil umum. Ada dasar-dasarnya. Kalau ada dasar-dasarnya dah betul lah tu. Dalil umum diletakkan dalam suatu macam-macam perbuatan, dalam satu metod. Kita kumpul-kumpul silaturahim, kita kumpul-kumpul baca Yasin, lepas tu baca tahlil, lepas tu jangan balik dulu, mari kita makan, jemput makan. Tu kan dah baik kan? Takkanlah orang 30 minit duduk kat rumah kita, duduk dalam keadaan bersila, tak kita nak bagi air pun. Kan dah baik tu. Saya pernah ikut tahlil, tahlil juga ni. Itu adalah majoriti adalah berbangsa India Muslim.
dia baca Yasin, dia baca tahlil, dia tak bagi makan. Tapi dia membagi, adalah bagi, tapi bukan bagi makan tapi. Itu pun tahlil juga dan tu tak salah pun. Sama-sama ada dalil tu. Tak semua, memang tak semua tu. Boleh saya bicara. Itu bagi-bagi makanan dicontohkan oleh sahabat. Jadi dalam riwayat Imam Tawus mereka gemar membagi-bagikan makanan. Kalau yang Anda minta membacaan zikir tahlil la ilaha illallah, nanti kita akan bagi dalilnya, kita akan bagi hujahnya. Cuman sekarang saya nak tanyakan satu, awak terima tak riwayat yang Nabi katakan isna'u li ali Ja'far ta'aman? Terima kan? Ya, Buatlah untuk keluarga Ja'far itu ta'am. Itu anjuran, perintah Nabi atau Nabi buat contohkan? Ada Nabi buat makanan terus bagi datang kujuk-kujuk datang ke rumah Ja'far atau Tayyar yang sudah wafat, Nabi buatkan makanan langsung datang. Ada riwayatnya. Saya nak riwayatnya. Kenapa yang ini awak terima secara kauliyah, tapi yang lain awak nak minta fi'liyah? Yang ini awak terima kauliyah, padahal tidak ada riwayat pun Nabi membawa makanan pergi ke rumah Ali Ja'far, keluarganya Ja'far. Tak ada riwayat Nabi buat makanan, tapi Nabi perintahkan buatlah makanan untuk keluarga Ja'far. Nah, itulah yang kau pegang. Tapi perintah-perintah Nabi yang lain, yang sahabat nanya, kalau aku buatkan sedekah ini kebun untuk ibuku boleh tak? Boleh. Nabi kata buatlah sedekah dengan seteguk air ataupun baca Quran ataupun doa. Itu perintah Nabi. Kenapa kau tak terima sedangkan Ali Ja'far kau terima, padahal sama-sama kauliyah? Tapi yang ini kau minta mana yang Nabi buat secara tata cara, saya nak tunjukkan. Sekarang saya nak diminta yang kauliyah itu yang dibuatlah makanan untuk Ali Ja'far, Nabi buat sendiri, Nabi contohkan sendiri. Saya nak minta riwayat. Iya, bawakan. Saya kata okey, kauliyah fi'liyah saya tak tolak pun. Hadis Nabi. Tapi kalau kita mengatakan hadis Nabi itu berkait dengan mengirimkan pahala seperti mana yang kita niatkan semasa kita kenduri arwah. Mana yang memberi makan, riwayat memberi makan tu dikaitkan dengan mengirimkan pahala. Hamimberg, Kamu tak kalau faham macam hadis tu, ni. Kamu tak faham hadis. Mengirim berikan memberi larangan, dalil larangan untuk nuri arwah tu. Sekejap sebelum tu, Amimbar, kamu tak faham. Tadi kan dah dibacakan hadis. Seorang sahabat bertanya, wahai Rasulullah, ibuku meninggal, boleh tak aku bersedekah? Apa tujuan bersedekah tu? Nak kirim pahala lah. Kirim pahala kepada mak dia. Yang itu tak ada Kamu faham tak hadis tu? Dia lagi Itu tak ada Ya, makan tadi lah. kan kita dah cakap. Tadi kan kita dah cakap bab makan ada dalil tentang khusus bab makan. Bab Itulah saya kata bab Ustaz setuju tak? tahlil. Jadi Ustaz tu setuju. Yang ada pada zaman Nabi adalah anjuran memberi makan. Betul. Hummingbird ni dia nak tata faham. cara dan Dia yang punya kemudian terima hanya fadilat-fadilat beri dan makan kemudian tu adalah kali pada yang zaman baca-bacaan kemudian. dia tak mau terima. Tapi Tadi kalau kan dia dah- kata kaedah Wahabi, Jadi maksud Hummingbird, kita buatkan makanan tapi jangan bacakan zikir. Macam tu. jadi kenduri arwah Hummingbird ni samalah dengan Hindu. Mana? Sebab Hindu pun bagi Mana? makan saja. Samalah dengan Wahabi. Dia hanya bagi makan je. Dia tak ada tahlil. Sebab tu, kalau Hindu dia baca tahlil dia jadi Islam. Dia nak sama bagi makan. Amimbar, Tahlil. Amimbar. Ni kata Kamu kenduri tak faham. arwah Wahabi sama dengan Hindu. Ustaz, Member, kamu tak faham kan saya cakap tadi. Kenduri arwah yang kami buat ni makan-makan, doa, tahlil, kemudian makan-makan, kami gabungkan dengan semua hadis yang ada. Hadis tentang makan, hadis tentang Nabi suruh bersedekah dengan baca Quran, dengan zikir, dengan doa. Kami Member, kumpulkan member. semuanya. Hamimberg, yang nak tahu kejap, baca Al-Quran tu sunnah ke tak sunnah? Sunnah. Berselawat tu sunnah ke tak sunnah? Sunnah. Berzikir tu sunnah ke tak sunnah? Sunnah. Bagi orang makan tu sunnah ke tak sunnah? Oh ya, semua sunnah. Kenapa? Jadi masalahnya apa? Kalau allergic dengan perkataan tahlil, jadi tukarkan kepada perkataan majlis, baca Quran, berselawat, zikir dan memberi makan. Kalau allergic sangat. Panjang pula. Sebab Hamimberg, Saya macam pelik dengan benda semua dah tersunnah.
Jadi kalau Saya nak pelik. dibahas-bahas, kalau nak cari badak dalam cucur badak, memang kau tak jumpa. Kau nak cari puteri mandi dalam kuih puteri mandi, takkan ada puteri dalam kuih puteri mandi tu. Betul, betul. Apa lagi yang nak? Hummingbird, awak boleh terima setiap satu daripada amalan yang ada dalam kenduri tahlil arwah tu adalah sunnah. Tapi bila digabungkan, kamu kata itu bukan sunnah. Pelik kamu ni. Kamu kata tadi Tiba-tiba dia- bagi makan, Tiba-tiba bagi dia tanya makan tu sunnah. niat pahala sedekah. Tiba-tiba tanya niat dalam kenduri arwah. Jadi kalau yang nak refer balik teks mufti wilayah. Allergic dan mufti wilayah, refer lah teks mufti Perlis. Mufti Perlis pun tak keluar larangan. Mufti Kalau Perlis nak tak keluar cari apa-apa hukum pun. dalil. Yes, Mufti Perlis tak keluar apa-apa hukum. Mufti Perlis lagi Tak power. Dia melarang kata itu tak ada dicontohkan. Punyalah banyak kita bagi dalil tadi. Mufti tak jumpa ke apa? Jadi kalau nak sembang pahala tu sampai ke tak sampai, baca teks mufti wilayah bahagian perenggan 2 perenggan akhir mufti wilayah terangkan pahala tu sampai atau tak. Jangan ikut keputusan akal nafsu kita sendiri nak buat Hummingbird, keputusan hukum Hummingbird. untuk orang lain. Hummingbird, aku nak tanya, buah mangga halal tak bagi anda? Halal kan? Halal. Ya. Buah paya muda halal. Buah kedongdong tu kedongdong halal. Buah nanas halal. Lalu kita buat jadi rujak, haram. Betul bang. Betul. Itu antara contoh yang paling baik. Kita dah tanya dia, zikir dia cakap sunnah. Baca Al-Quran dia cakap sunnah. Selawat sunnah. Bagi orang makan sunnah. Lepas tu tiba-tiba pupuk bid'ah. Member, common lah member. Aku tengok kau selalu buat kacau dekat rumah orang. Sama Aku dah. kata, Sama aku dah. kata kurangkan provokasi, tingkatkan intelektual. Tak apa bang. Jadi, tak masalah Wahabi sekarang. Saya- tak ada orang. Saya nak balik-balik. Orang lah member. Saya nak balik pada soalan Hummingbird tadi. Tadi awak naik, awak tanya soalan dekat saya, khusus dekat Ustaz Adnan. Hari tu Ustaz Adnan kata kenduri arwah ni dicontohkan oleh Nabi. Sekarang ni awak jelas tak kenduri arwah tu dicontohkan oleh Nabi? Ini kita baca hadis ni dah banyak ni. Dah banyak hadis dah baca ni. Kamu nak tolak hadis ke macam mana? Hummingbird? Tak. Betul tak kata saya? Betul tak pernyataan saya bahawa kenduri arwah tu dicontohkan oleh Nabi? Betul tak pernyataan saya tu? Yang betul adalah Nabi menganjurkan memberi makan untuk menghilangkan kesedihan. Tu kenduri lah tu. Bagi makan. Sunnatul ta'am, buat makanan. Itu kenduri lah tu. Dia serupa macam kita cakap, okey, solat malam itu sunnah, tapi solat tarawih itu bukan sunnah. Kan dua-dua tu sama. Solat tarawih itu solat malam. Subhanallah. Ini kan tanakut ni. Oh, Ustaz. Bagi Ustaz, dia kata kenduri arwah tu bukan sunnah, tapi bagi makan pada ahli mayat untuk menghilangkan kesedihan itu sunnah. Kan benda yang sama. Ustaz Nan. Sebetulnya dia Yes, sama dengan tadi Ustaz, pembahasan tadi Pak pandangan- Henry. Ustaz Nan, pandangan peribadi saya, Hummingbird ni dia dah sampai level Fir'aun dah. Dia dah ditunjukkan macam-macam mukjizat Nabi Musa tu, tapi dia enggan. Jadi kalau nak berbalah dengan, nak bersembang dengan dia pun sia-sia, doakan je lah. Itu je, habis lah. Ya, kita Alah, buat itu je sebab bang. saya tengok Ustaz Saudara- ni dia dah 3-4 hari dah. Jadi saudara Hummingbird, jangan ada dusta antara kita. Saya cakap sebelum ni jujur dalam bermuzakarah, jujur dan ikhlaskan hati nak cari kebenaran. Kamu minta dalil, kami dah bagi dalil. Dalil apa yang kamu minta semua kami bagi. Dalil pasal bagi makan, dalil pasal bacaan Al-Quran, dalil pasal sedekah, hadiahkan pahala sedekah kepada si mayat. Semuanya ada dalil.
Sekarang ni macam mana? Kamu taslim ataupun kamu tetap juga nak menolak? Macam tadi, Amin, Bad. memberi makan, anjuran memberi makan untuk menghilangkan kesedihan tu sunnah. Itu masih saya punya ni. Bagi makan? Memberi makan, anjuran Sedekah untuk memberi makan dengan kepada keluarga si mati ketika kematian itu adalah sunnah. Benar. Okey, sedekah Tapi- pahala bacaan Al-Quran? Tapi membuat kenduri Sedekah. arwah dengan tata cara tertentu pada hari-hari tertentu. Ini framing nih, Ini framing bukan sunnah. tertentu framing. Ya, tak apa. Kawan-kawan audiens semua tengok ni, 84 orang semua menilai dia. Tak apa. Okey. Sedekah pahala bacaan Al-Quran kepada si mati itu sunnah tak? Tapi Bang Sedekah Humeng ni kalau ada pahala. kenduri datang ke tak? Ada kenduri arwah, ada maulid datang ke tak? Ada jemputan. Lu makan-makan tu Bang. Tak datang. Jadi dia datang. Tak datang dia. Kalau tak. nasi biasa dia tak datang. Okey, katakanlah Amin Ber tak datang. Kerana bagi dia itu bid'ah. Okey, sekarang ni saya nak tanya. Tadi awak kata bagi makan kepada orang pernikahan dengan kematian tu adalah sunnah. Kemudian sedekah makan tu juga adalah sunnah. Sekarang ni saya nak tanya, sedekah pahala bacaan Al-Quran kepada si mati itu sunnah atau tidak? Macam mana menyedekahkan pahala bacaan Al-Quran? Al-Quran kepada si mati. Itu sunnah atau tidak? Kalau mengikut mazhab Imam Syafi'i, tidak sampai melainkan kecuali amal anak yang soleh membaca Quran. Tadi kan dah dibacakan hadis. Dibacakan hadis Imam Nabi yang Syafi'i. suruh bacakan Quran, Nabi yang suruh. Ini engkau pegang Anak ucapan anaknya- Kau pegang Imam Syafi'i ke kau pegang Nabi? Ya, Yang ni antara Imam Syafi'i dengan Nabi. Syafi'i. Mana kau nak pegang? Imam Syafi'i pun dipelintir itu. Imam Syafi'i tak cakap macam tu. Tu ada tafsirannya panjang. Mana apa riwayat tadi Ustaz Anan? Nabi cakap apa? Hadis dia. Dan Nabi suruh bersedekah dengan baca Al-Quran. Mula-mula Nabi suruh bersedekah dengan bagi makan. Kalau tak mampu, bacalah apa-apa daripada kitab Allah. Baca Al-Quran Nabi itu. bercakap- Nabi Bersedekah. bercakap dengan siapa tu? Dengan sahabat yang bertanya. Bacakan balik ni. Yalah. Bib. Tasaddaqu Okey. ala anfusikum wa ala mautakum. Bersedekahlah kalian kepada diri kalian sendiri dan juga untuk mayit-mayit di antara kalian. Walau bisurbatin min ma'in, walaupun dengan seteguk air, takkanlah tak mampu, takkanlah kedekut nah. Terus fa in lam tastati fa bi ayatin min kitabillah. Kalau tak mampu pun maka bacakanlah ayat-ayat dari kitab suci Allah. Fa ilam ta'lamu syai'an minal Qur'an, kalau engkau tak ngerti baca Al-Qur'an, fad'uhu lahu birrahma wal maghfirah, maka doakanlah yang mayit itu dengan untuk supaya Allah merahmatinya dan memberikan ampunan. Fa innallaha yu'idukumul ibadah. Fa innallaha wa'adakumul ibadah. Ya ijabah. Sesungguhnya Allah menjanjikan bagi kalian akan dikabulkan doa-doa kalian itu. Itu satu. Satu lagi ada wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Tasaddaqu ala mautakum, ya Ali, tasaddaqu ala mautakum fa innallaha yuwakkilul malaika yahmiluna thawaba minal ahya'i ilal amwat. Wahai Sayyidina Ali, wahai Ali, bersedekahlah kalian untuk mayit-mayit di antara kalian. Sesungguhnya Allah mewakilkan para malaikat membawa pahala-pahala. Lihat nih, ini sedekah pahala nih, transfer pahala. Sesungguhnya Allah mewakilkan malaikat-malaikat untuk membawakan pahala-pahala dari orang yang masih hidup kepada ahli mayit, kepada ahli kubur. Wa yaftafsiruna, maka orang ahli kubur itu bergembira. Faqalu, lalu mereka berkata, ya Allah, apa ya, sebentar saya jangan lupa. Itu ada jawaban, ada doa dari orang-orang ahli mayit. Ya Allah, berikanlah mereka dengan kabar gembira surga sebagaimana mereka telah menggembirakan kami dengan menerangi kuburan-kuburan kami ini. Itu artinya ya. Karena redaksi Arabnya ini agak lupa. Jadi dijawab dengan doa dari orang ahli barzah. Ya Allah,
berikanlah mereka kegembiraan dengan mendapatkan surga sebagaimana mereka telah menggembirakan kami dengan menerangi kuburan-kuburan kami ini. Itu ada tuh di dalam wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Ali, ada kitabnya. Okey, Abu Yaina, hadis yang kamu baca yang pertama tu saya akan cuba tengok reference dia. Kalau sahih, betul dan pemahaman dia kita boleh terima. Tapi hadis kedua yang mula dengan Ya Ali itu kemungkinan besar tak sahih lah. Kenapa tak sahih? Assalamualaikum. Antara ciri-ciri hadis dhaif adalah dimulakan dengan Ya Ali. Oh, kata siapa tu? Albani. Siapa cakap macam tu? Metode mana tu? Albani ke? Siapa cakap macam tu? Cuba cari. Oh, awak lah yang cakap. Awak sebutkan metode siapa? Albani. Saya minta Albani. Nanti tampilkan kalau Albani punya guru dan sanad, tampilkan ke sini. Orang tak punya guru, tak punya sanad, tak berhak untuk mengkoreksi hadis. Ini Tak apa. Nanti saya cek balik hadis yang kamu bawakan. Sebab Tak, Amin Bad. antara Soalan tadi, silakan Ustaz. Amin Bad, kamu dapat mana yang mengatakan bahawa kalau hadis tu bermula dengan Ya Ali itu hadis tidak sahih? Kamu dapat dari mana tu pengajaran tu? nanti saya cek balik. Kamu ni cakap macam tak tu je. berdasarkan hujah. Main cakap aja itu hadis tak sahih. Kalau diawali boleh dengan macam tu. Ya Ali berarti tak sahih. Itu metode Boleh, siapa bro. mengatakan macam Itu tu? Ni, Kasihlah dalam- hujahnya. Jangan nanti Dalam saya ulumul cari. hadis tak ada tu. Saya belajar ulumul hadis. Amin Bad, saya belajar ulumul hadis. Tak ada. Ulumul hadis yang mana? Kitab Metode yang siapa mana? begitu? Kalau dimulai dengan Ya Ali berarti hadisnya Tak apa. Relax. Tak apa. Nanti saya lain kali relax, Apa-apa saya ini ini bahaya saya macam ni, apa-apa ini. Pasal ini menempel-nempel atas nama ulama. Izin. Ini kaedah kau sama macam kau punya guru. Sama. Naik room nak berjidal tapi bawa fitnah apa semua tapi tak bawa rujukan yang sahih. Izin sebentar Ustaz. Silakan Ustaz Ibn Hasan ni. Sekejap. Ustaz, sementara saya ingat. Kalau hadis yang Umar itu sahih, tapi yang Ali tidak sahih. Kenapa jadi macam tu? Dalam hadis Nabi ada sebut yang Umar itu kamu tak pertikaikan, yang Umar tidak pertikaikan. Tapi yang Ali kenapa kamu pertikaikan? Sedangkan Ali itu siapa? Ali itu menantu Rasulullah, babul ilmu. Okey, lanjut. Ya, izin sebentar Ustaz. Kita layani tidak apa-apa. Ini kan dikit demi sedikit menampakkan kualitas dari kelompok sebelah sahabat kita kan seperti itu kelompok dalam memahami. Artinya semakin tampak lah kualitasnya seperti itu dalam memahami hadis. Berarti kan memberi kesan terhadap 81 orang memandang bahwasanya dari kelompok sebelah itu kurang memahami hadis sehingga memberi status terhadap hadis itu dengan antara Ya Ali dan tidak Ya Ali. Ini kan sudah statement yang membuat bahwasanya tidak ngerti hadis seperti itu. Ya, kita layani tidak apa-apa dengan santai. Nah, dikit demi sedikit. Abu Yaina boleh beri tahu apa tadi? Kitab dari mana tadi? Ya, Hadis yang Ya santai. Ali itu. Ini saya sampaikan referensinya di dalam kitab Wasiatul Mustafa. Mutamanil Maut. Wasiatul Mustafa. Nah, nama kitabnya Wasiatul Mustafa. Inti boleh cek tuh derajat hadisnya. Jangan asal cakap dulu Okey. inti. Bagi hujah Saya dulu. belum hukum apa-apa lagi hadis. Saya Tadi kata dia bilang saya dhaif. akan Inti tadi kata dhaif. kemungkinan. Saya kata kemungkinan inti besar ni. adalah Sekarang hadis. Kemungkinan. Bukan macam Ya. tu Izin. Saya hold dulu hadis tu. Mana ada saya hukum terus. Saya hold dulu. Saya kata Ini kan tadi saya ada hukum. kemungkinan. Katakan doa. Kamu kata Kemungkinan dhaif, dhaif. bukan kamu kata hul, kamu kata dhaif. Kamu kata ciri-ciri, kamu kata tadi ciri-ciri hadis dhaif apabila dimulakan dengan Ya Ali. Kamu yang kata Ya, tadi. betul. Iya betul. Memang ada. Dalam ulumul hadis memang macam tu. Ya, perkataan Tapi siapa kau tu? nafikan. Siapa Okey, punya? ulumul hadis mana? Kitab hadis mana yang mengatakan kalau hadis bermula dengan Ya Ali itu ada dhaif? Kitab mana yang sebut macam tu? Ulama hadis mana yang mengarang gitu? Imam Nawawi, Imam Baihaqi, Imam siapa? Saya jawab. Sekejap lah. Malam ni memang saya tak dapat lah bawa rujukan. Kau ni tak dapat Teruskan. tapi kau dah Hujah. kata dhaif. Kau Izin. tak menghormati usaha orang lain.
ini bahkan dari kitabnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab tersendiri memberikan sebuah status hadis marfu bahwasanya surat Yasin yang dihadiahkan terhadap si mayit itu justru meringankan di dalam kuburannya. Ini Syekh Muhammad bin Abdul Wahab yang menyampaikan. Ini merupakan hadis marfu. Wa akhraja Abdul Aziz sahibul Jalal bisanadihi an Anasin marfu'an man dakhalal maqabir faqara'ah surat Yasin khaffafallahu anhu wa kana lahu bi'adadi man fiha hasanah. Ini dari kitabnya dari ulama Wahabi ataupun ulama Salafi Wahabi menyampaikan bahwasanya bacaan Al-Qur'an termasuk adalah Yasin dan referensi di atasnya di situ kul huwallahu lakum takatsur dan semua ayat Al-Qur'an itu akan meringankan dan berguna bermanfaat terhadap ahli kubur. Dan ini hadisnya marfu kata beliau. Nah, namun ketika misalkan berbicara mengenai masalah ulumul hadis di situ ketika disampaikan dengan ya Ali itu merupakan hadis dhaif, ini asumsi berdusta terhadap penamaan ulumul hadis. Ini berat sanksinya kelak di akhirat. Sekalipun mau mencari referensi dalam ulumul hadis yang ketika ada keterangan kalau dalam hadis ada keterangan ya Ali maka itu hukumnya dhaif, maka ini berdusta terhadap ulumul hadis yang ulumul hadis ini merupakan alat untuk memahami kalam ataupun fi'lu dari Rasulullah SAW. Jadi perlu berhati-hati. Kalau misalkan tidak tahu saja, ya bilang tidak tahu. Jangan mengada-ada di dalam mengenai masalah bidang ilmu. Sangat berat sanksinya, kawan. Ini saya pribadi menyampaikan justru belas kasih sayang saya terhadap jenengan agar supaya tidak mengarah terhadap ancaman kelak berat nanti di akhirat jenengan. Jadi kalau tidak tahu saja. Kalau tidak cocok selera saja. Memang sudah lumrah ketika sudah tidak cocok selera, maka di situ itu khawatir maudhu, khawatir dhaif. Sementara apa yang disampaikan di situ masih belum dikaji, itu langsung diambil kalau cocok selera. Makanya berhati-hati, apalagi berkaitan dengan hadis. Seperti itu. Ini bentuk kasih sayang. Kenapa kamu bawa referensi dari Muhammad Ibn Abdul Wahab? Ini menampakkan bahwa dari kalangan kelompok Wahabi tidak menerima terhadap keterangannya gurunya sendiri. Nah, seperti itu simpelnya. Jadi kamu lebih Wahabi daripada Wahabi. Bukan begitu maksudnya Amin Bird. Kalau kami bawa daripada ulama-ulama kami, nanti kamu akan kata itu ulama kamu memang bias, memang bias. Sekarang ni kami bawa daripada ulama kamu sendiri. Makanya bawa dari ulama kamu ini sendiri. namanya kalau di dalam bidang diskusi ini namanya dibunuh oleh nenek moyangnya sendiri seperti itu. Berperang dengan dibunuh nenek moyang sendiri. Jadi bawalah pandangan Imam Syafi'i terhadap bacaan kepada si mati. Ada. Kita lebih baik bawa pandangan kamu punya imam, yaitu Muhammad bin Abdul Wahab, kata itu dapat meringankan ahlul mayyit di kubur ketika dibacakan surat Yasin. Jelas sudah. Ini termasuk pengikut yang ini. Yang kalau kami bawa dengan dalil-dalil tu. Pahitnya. Kalau kami bawa dari imam kami, kamu akan kata saya tak ikut imam kamu. Sekarang ni kami bawa kata-kata imam kamu sendiri. Berarti dari Imam Syafi'i ada. Simpelnya seperti ini. Berarti Anda itu tidak mengikuti ulamanya sendiri. Muhammad bin Abdul Wahab ya, tidak mengikuti, tidak setuju dengan pendapat ini berarti. Cukup iya atau tidak saja. Jadi kamu pun tidak setuju dengan pendapat imam kamu sendiri, Imam Syafi'i. Siapa? Berpendapat sebagai bagaimana? Imam Syafi'i kata ada sampai. Berpendapat sebagai bagaimana? Imam Syafi'i kata apa? Sampai ke tak? Sampai. Yang kamu baca tuh kitab terjemahan. Kamu pasti baca buku terjemahan. Ayo berani sumpah. Itu sudah diputir. Sebentar Ustaz, artinya Imam Syafi'i kata sampai akan bacakan
versi Syafi'i yang mengatakan tidak sampai itu seperti apa, biar tahu lah. Artinya biar luas lah di dalam masalah bidang ilmu. Maksud yang di situ la yasili itu maksudnya bagaimana? Dan bahkan Imam Ibnu Taimiyah tersendiri di situ menyampaikan bahwasanya wassawabu yasilu seperti itu. Nah, sehingga di dalam kitab Fathul Wahhab di sini diterangkan bahwasanya itu kan disampaikan oleh Imam Nawawi perihal pendapatnya Imam Syafi'i itu mengatakan tidak sampai. Nah, di sini diterangkan ammal qiraatu faqala an-Nawawi fi syarhi Muslim al-masyhuru min madhhabis Syafi'i annahu la yasilu thawabuha ilal mayyiti. Ini ada kata-kata ammah ya. Ammah faqala an-Nawawi fi syarhi Muslim. Jadi itu dimaksudkan apa yang dimaksud dengan la yasilu di situ? Maka di sini disebutkan wa ma kakinya kelihatan. Kaki. Itu kaki mungkin lagi nunjuk ke teks Muhammad bin Abdul Wahab, teksnya ditutup pakai kaki. Ini wa ma qalahu min masyhuril madhab ya. Wa ma qalahu min masyhuril madhab mahmulun ala ma idza qara'a la bi hadratil mayyiti lam yanwi thawab qiraatihi lahu aw nawahu. Gitu. Terus dalam kitab yang lain, di dalam kitab Fathul Mu'in juga diterangkan mengenai masalah harta tersebut, itu hamlunya ketika misalkan tidak ada 3 hal. Jadi maksud tidak sampainya pahala qiraah dari mazhab Syafi'i yang masyhur itu disampaikan oleh ashabus Syafi'iyah bahwasanya yang tidak sampai itu pertama kalau tidak dibaca di samping kuburannya ataupun di samping mayitnya. Yang kedua, apabila tidak dikhususkan bacaannya itu terhadap si mayit. Kenyataannya kalau Al-Quran itu ini pahala ini saya hadiahkan ke ini dikhususkan. Yang ketiga di situ adalah apabila setelah membaca itu tidak membaca doa Allahumma ausil wa ma qara'nahu. Jadi kalau misalkan di situ langsung dibaca di samping kuburannya atau diniatkan dikhususkan terhadap ahli mayitnya atau kuburannya, maka di situ sampailah khilafa fihi. Makanya perlu banyak untuk membaca referensi. Gitu, jangan terjemahan. Jangan baca buku terjemahan. Saya memperkuat. Betul, saya memperkuat daripada apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Hasani itu. Di sini kan ada mengenai tentang surah Yasin, sama halnya seperti yang saya sampaikan di forum sebelumnya dengan Imam Ibnu Hasani ini. Ada dalam surah tafsir Yasin itu sudah lengkap ini, bahwasanya sampai tentang pahala mengenai tentang surah bacaan surah Yasin terhadap mayit. Ini sudah ada ini. Dalam tafsir surah Yasin itu dalam kitabnya, dalam syarah ini ada. Ini waida dari Munatas ini ada ya. Saya tunjuk ini ya. Waida ini kan. Waida qara'at 'alal mayyiti khaffafat anhu adabal qabri ini. Apabila surah Yasin itu dibacakan atas mayit, khaffafat, maka surah Yasin itu meringankan anhu terhadap mayit ada balkobri terhadap siksa kuburnya. Ingkana min ahlil adab, apabila mayit itu adalah orang yang ahli siksa. Apabila tidak, wa illa, apabila mayit itu bukan ahli daripada ahli adab, wa illa fatakuna fi ruhihi rohatihi, maka apabila mayit itu bukan ahli adab, maka menambah kesenangan terhadap mayit. Jadi ini bukti bahwasanya surah Yasin jika dibacakan di dekat mayit, intinya di atas kuburan, makalah sampailah pahalanya, bahkan meringankan terhadap siksa kuburnya. Begitu. Apabila si ahli kubur itu bukanlah orang yang ahli adab, maka menambah kesenangan terhadap mayit. Apakah ini kurang bukti terhadap bahwa sampailah pahala surah Yasin terhadap mayit atau bacaan yang dikhususkan terhadap mayit? Begitu. Ini sudah jelas. Dan tadi anjuran Nabi untuk membacakan Al-Quran kalau tidak mampu untuk memberikan seteguk air, itu sudah menandakan bahwa bacaan Al-Quran itu nyampai ke mayit. Kalau tidak, mau buat apa Nabi nyuruh? Ini
tafsir surah Yasin. Tahlif yang pengarang Syekh ini Hamami ini. Dia halaman ketiga. Halaman ketiga. Jadi Amin Bert, kamu mendakwa mazhab Syafi'i, ulama Syafi'iyah mengatakan baca Quran, pahala bacaan Quran tidak sampai kepada mayat. Itu adalah fitnah. Fitnah itu. Bukan mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i. Boleh saya tambah? Tak kira lah Boleh saya tambah? Imam Syafi'i ataupun ulama-ulama Syafi'iyah sama. Pendirian yang sama Boleh saya tambah? dalam masalah ni. Pertamanya, Hamim lepas ni tolong bertaubat kerana kau kata Imam Syafi'i kata tak sampai. Ni dalam kitab Syarah Muhazzab Imam Nawawi dinukilkan. Dinukilkan dengan jelas. Dia kata apa? Yustahabbu an yamkutha 'alal qabri ba'dal dafni sa'atan yad'u lil mayyiti wa yastaghfiru lahu. Disunatkan untuk berada. Yustahabu ni maksudnya ialah disunatkan, boleh lah Ustaz? Disenangi, untuk berada. Dianjurkan di sisi kubur selepas pengkebumian selama satu ketika untuk mendoakan si mati dan memohonkan keampunan untuknya. Dia kata nassa alaihi Syafi'i wattafaqa alaihi ashabu. Perkara ini dinyatakan oleh Imam Syafi'i dan disepakati oleh para sahabat mazhab beliau. Mana Hamid berkata Imam Syafi'i kata tak sampai? Kau dah menipu. Itu sudah Hang baca kitab mana ni? Itu sudah jelas. Hang baca kitab Hindu ke? Mana dia kata Betul baca lah, banyak Yasin? baca kitab beda. Istighfar memang. Hang baca kitab mana ni? Memang tak ada khilaf istighfar. Tadi kata tak sampai, Imam Syafi'i kata. Sekarang dah jelaskan Imam Syafi'i kata sampai. Kau cakap istighfar Saya sambungkan. Mengelak-ngelak. Saya sambungkan. Qalu wa Intinya ini yustahabbu an merupakan yuqra'u indahu syai'un minal Qur'an. Mereka berkata disunatkan juga untuk membaca sebahagian daripada Al-Quran di sisi kubur. Di sisi kuburan. Hamim bertobatlah. Tobat. Simpelnya Ustaz, Janganlah ini merupakan murid ataupun ajaran yang membangkang durhaka terhadap gurunya. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengatakan sampai. Wah, ini murid baru kemarin berdasar. Ibnu Taimiyah pun kata sampai. Muhammad bin Abdul Wahab pun kata sampai. Imam Syafi'i pun kata sampai. Kau ikut siapa ni? Amin Bert. Makanya saya sampaikan Ustaz di situ, dari saking belas kasih sayangnya saya, jangan ukur dengan selera. Kalau diukur dengan selera, akibatnya sebagaimana yang tadi mengatakan membuat di dalam ilmu hadis. Ini kan selera, syahwat, dan cuman yang mengairahkan dirinya itu dengan dengan pikirannya sendiri. Padahal ilmu hadis tidak menerangkan seperti itu. Dibuat-buat dengan mengatakan ketika dimulai dengan ya ahli itu merupakan hadis dhaif. Ini kan berdusta terhadap ilmu alat hadis. Hadis Mangkat itu alayya muta'ammidan. makanya harus berhati-hati. Ini justru peringatan terhadap jenengan. Namun ini merupakan peringatan ataupun nasihat. Kalau nasihat tersebut ini akan terasa pahit, maka benar kata Imam Al-Ghazali, an-nasihatu sahlatun wal muskilu qabuluha li'annaha fi madzaki muttabi'il hawa murratun. Jadi nasihat itu akan terasa pahit bagi orang yang masih gemar mengikuti hawa nafsunya. Nah, tinggal itulah sampean menerima atau tidak nasihat dari saudaramu ini untuk berhati-hati dalam bidang hukum, apalagi hadis. Jangan Kemungkinan itu kitabnya pakai bahasa Indonesia, tidak pakai bahasa Arab. Betul. Sekarang gini, Saya pribadi lebih baik dikatakan tidak beradab kalau misalkan terhadap Al-Quran dan hadis di situ disebarangkan. Ayo saya sekarang nanya terhadap semua orang di sini, rela tidak Al-Quran dan hadis sembarangan tanpa ilmu? Kalau saya pribadi tidak rela. Jadi seperti itu. Amin Bet, sekarang ente tahu kan apa yang ente pelajari selama ini dari Ustadz ente atau aliran ente itu ternyata fiktif, dusta belaka. Itu kita cek semua di kitabnya,
semua berseberangan dengan apa yang diucapkan. Artinya ya, selama ini yang inti pelajari itu dusta semuanya. Lebih baik inti tobat deh. Inti jadi menjadikan inti seorang yang Coba, bohong, Amin be. pendusta, fitnah, semua inti menjadikan inti orang-orang seperti itu. Boleh. Coba Hamim be. Itu nampilkan kitab yang menerangkan bahwa tidak sampai. Apakah ada bukti dari kitab yang kamu temukan begitu? Pasti kita terjemahan. Boleh ke kongsi kejap? Sila. Tak ada. Macam mana tak ada? Tak ada. Tak ada, tapi kamu main cakap je lah. Tak ada, tapi memperkuat, mempertahankan. Iya, macam ni. mempertahankan sikap Macam Sandy. ni. Oh, Bukan apa, kalau saya bawa rujukan pun tak guna. Kenapa pula tak guna? Tak Kalau guna, benar, kita tapi tetap bertahan. dipertahankan. Berarti ingin merusak ummah. Ente dah tengok hadis, ente dah tengok ucapan Imam Syafi'i yang kita kata tidak sampai, padahal sampai. Sekarang apa yang ente nak pertahankan? Sekarang kita nak tengok data. Jika betul itu ucapan Imam Syafi'i kata tak sampai, mana tunjukkan? Tak apa, jangan malu walaupun bahasa Indonesia atau bahasa Malaysia. Tampakkan terjemahannya, kita nak tengok. Ente tu Boleh, dibohongi. nah boleh. Ente dibohongi oleh aliran ente tu, dibohongi ente. Ini kita nak tolong ente biar ente sedar. boleh sekejap. Amin Bat, jangan percaya dengan Walid. Jangan percaya dengan Walid. Kongsi Buka Walid nak kita Dewi boleh. Janganlah sebut-sebut Walid. Janganlah sebut-sebut Sure, Walid. Sandy. Walid nak Dewi. Sila Saya Sandy. percaya ke Singa Suwaja kot, Idrus Ramli. Dia sendiri mengaku bid'ah mungkarah, dia kata. Macam mana mau bahas si Anatul Talibin? Kalau penyaji Satu-satu dulu. Jangan Penyaji lari YouTube. kemana-mana, Ustaz. Jadi Kalau kenyataan ilmu- Idrus Ramli itu salah atau benar? benar, tapi itu Benar, potongan. Potongan Begini, apanya? Ustaz. Saya tengok Ayo habis. lanjut Tan Andi. Boleh Tan Andi. ke kongsi? Lanjut Tan Andi Kejap gimana? je. Boleh kongsi kejap je? Silakan Ustaz, silakan. Tafadhal. Macam ni, hanya saya menambahkan saja. Katanya tadi mau apa? Katanya Syekh Muhammad Abdul Wahab disampaikan pada kitabnya, kamu ke lebih Wahabi daripada Wahabi macam tu. Saya naikkan lagi Ustaz, di Majmu' Fatawa ya Ibnu Taimiyah, guru daripada Imam Muhammad bin Abdul Wahab. Ya, nanti dari Imam Ibnu Taimiyah, itu kan Imam Ibnu Taimiyah. Nanti bagaimana dengan Imam Syafi'i? Nanti kembali ke Imam Syafi'i, cari lagi ke tabi'in lagi cari, nanti minta ke Nabi. Macam mana tak itu? Macam ni, Tak ini Majmu' adalah, Fatawa ada ya. selesai. Majmu' Fatawa ya, Imam Ibnu Taimiyah ya. Majmu' Fatawa. Nah, tentang sampainya pahala. Wasu'ila an qira'atu ahlil mayyiti tasilu ilaihi. Ya, jelas ya. Ibnu Taimiyah ditanya tentang bacaan ahlul mayyit sampai atau tidak atasnya. Wa tasbih, wa tahmid, wa tahlil, wa takbir. Ida ahdahu, ketika disampaikan ketika dihadiahkan kepada ilal mayyiti, kepada mayit, yasiru ilaihi sawabaha, sampaikah pahalanya itu tersebut, amlah ataupun tidak. Fa'ajaba, maka dijawab oleh Syekh Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala, yasilu ilal mayyiti qira'atu ahlihi wa tasbihahum wa takbirahum wa sairul adkarihim lillahi ta'ala. Ida ahdahu, ketika dihadiahkan tasbih, takbir dan semua daripada dikir-dikir kepada Allah itu, ilal mayyiti, kepada mayit, wasola ilaihi, maka sampai bacaan tersebut ilaihi, kepada mayit itu. Ini Ibnu Taimiyah. Dah jelas. Kemudian katanya Imam Syafi'i tadi,
Imam Syafi'i itu suka Ustaz dengan mendoakan mayit itu Ustaz. Aduh ya Allah. Kok ya Allah kayak gini gitu. Ya Ini Allah. Al-Um. Siapa ini Ustaz? Al-Um Ustaz. Al-Um ya Ustaz. Ya. Al-Um. Imam Syafi'i asli ya, Imam pakai Syafi'i. shot. Ya, pakai shot bukan pakai sin. Asli. Asli. Ya, Ini asli. ini Ustaz Asla. ini maktabah berjalan, perpustakaan berjalan. Nah, di Al-Um Masya di jilid Allah. berapa ini tadi? Jadi jilid 1 dikatakan wa uhibbu law qara'a indal qabri wa da'alil mayyiti. Dan jadi Imam Syafi'i itu mencintai, menyukai, apa bahasa Melayunya? Suka tuh. Suka. Jikalau Dianjurkan. dibacakan sesuatu doa ataupun ayat Al-Qur'an inda qabri, ya, di sisi kuburannya, wada alil mayit, dan mendoakan terhadap mayit tersebut. Kalau Imam Syafi'i mencintai, mana ada tak sampai. Tak mungkin loh keluar room. Halo, ada kehidupan ke? Halo. Ada. Itu berarti kan ketemu sudah nampak mulai tadi, itu berarti Halo. ngajinya di YouTube ataupun di Google, sehingga juga mengaji video potongan dari Kiai Haji Idrus Romli. Padahal di situ sebelumnya membahas mengenai masalah pertanyaan dalam kitab I'anatul Talibin. Itu pertanyaannya ketika ada seseorang yang mengalami dirinya masyaqqah asyadidah, lalu oleh orang-orang tetap ditunggu makanannya, berkumpul-kumpul tetap ditunggu makanannya dengan terpaksa. Nah, itu. Nah, jadi itu mengenai masalah hukum makanannya yang diberikan secara terpaksa. Itu pun hukumnya makruh. Dan hukum makruh di sini sebagaimana dalam kitab Ghayatul Muna diterangkan, ini bukan hukum tahlilannya, ini makanan yang dihidangkan secara terpaksa. Ini dalam kitab Ghayatul Muna Syarah Safinatun Najah diterangkan wa yukrahu, ini hukumnya makruh itu. Julusu ahlil mayyit bimakanin ta'tihim fihi an-nasu lit-ta'ziyah li'anna dzalika bid'ah. Ini dulu. Ini makanannya dikarenakan dikeluarkan oleh orang yang tidak mampu ataupun masyakkah. Wa qad khallasa ahlul ilmi an-nasah min hadhil bid'ah. Jadi diberikan solusi oleh ahlul ilmi perihal mengenai masalah kasus ini. Wa dzalika, apa solusinya? Bi ayyajma'u an-nasa fi makan ijtima'i ahlil musibah li qiraatil Qur'an. Apa solusinya? Sebagaimana tahlilan itu sudah apa? Dibacakan Quran, dibacakan tahlil, dibacakan dikir-dikir yang lain. Ini merupakan solusi, sudah solusi terbaik dari Ahlussunnah wal Jamaah. Kenapa demikian? Fa innal ijtima'a li qiraatil Qur'ani matlubun wa mandubun. Karena pembacaan berkumpul-kumpul untuk membaca Al-Qur'an ini merupakan perbuatan yang disunahkan. Tsumma ba'da talamit tilawah, kemudian setelah selesai acara pembacaan Al-Qur'an ataupun dikir-dikir yang lain, yahdi dzalika lil mayyit wa yu'azzi ahlahu tab'an lidzalika. Kemudian setelah dibaca bacaan-bacaan di waktu itu, ya dihadiahkan terhadap mayyit. Lah sehingga fa akhrajun nasa min syarri hadhil bid'ah ila sunnah. Nah, berhubung sudah di dalam masalah makanan tersebut ini sudah diadakan bacaan Al-Qur'an ataupun tahlil dan bacaan-bacaan zikir yang lain, maka itu sunnah. Selesai. Paham tak Hamimberg? Gitu. Kalau nggak paham, Ada kabur itu. oh, udah kabur. Kabur dah. Ini sebenarnya kalau ditemukan oleh ulama-ulama Salafi Wahabi yang tahu kitab itu ditegur itu, karena kenapa? Sembarangan di dalam masalah hukum. Itu sebenarnya membuat cacat terhadap kelompok Salafi Wahabi tersendiri. Jadi menurunkan derajat. Ya Ibnu Hasani.
Jadi dalam kasus ini yang dianggap makruh, awalnya mereka berkumpul-kumpul bukan untuk zikiran, untuk duduk-duduk aja takziah dan nungguin makanan. Padahal Ya, ahlul itu- bait itu- ini padahal pun, ahlul Ustaz, bait ini sedang dalam keadaan tidak punya uang. Akhirnya lah dibuatkan makanan untuk orang yang takziah tapi tidak membacakan apa-apa. Hanya duduk takziah dan nungguin, tidak mau pulang tapi nungguin makanan. Sedangkan ahlul mayit ini lagi nggak punya duit. Akhirnya dia berusaha bikin makanan untuk yang takziah. Nah, daripada yang hal ini terjadi menjadi mungkar, maka solusinya mendingan baca-baca deh zikiran yang dihadiahkan untuk si mayit. Nah, baru setelah itu makan-makan seperti yang ente pada mau, pulang. Jadi keluar dari perkara yang mungkar menjadi sunnah, gitu diakalin. Cocok. Iya, Tidak karena ada sebabnya itu menjadi sebuah sedekah. Akhirnya menjadi sebuah sedekah, bukan Iya, karena terpaksa, karena ditunggu. Karena ditunggu. Makanannya, maksudnya. Makanannya ditunggu, Hidangannya. tapi yang datang nggak baca zikiran. Karena zaman dulu orang Arab duduk-duduk begitu doang, nggak baca zikiran, duduk-duduk. Disebutnya maktam. Imam Syafi'i nggak suka nih maktam. Ustaz Ibnu, itu di Ghayatul Munah di halaman berapa itu? Di bab apa?